nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002. Ndizi TV ubwansu bw'Gusii. Mwanchumo ligeribono namange habereka okolekana ali tukeligali ya ijuma engakiana wango kwaligania semesa ya mangarama yenyero na siasa nigo ya bwatanse chinsemo chirichia mosocho sesikuru ya kadino tunga mosocho abwa sabare ao baikirana anasiri tukeligali ya lenge eliyokonyara gochengera okolibi ya gwesikuru ya kadino tunga mosocho aso mwako eta omo seneta bwe county ya Kisii Monyonga nigaro komo chibono omo governor bwe county ya Kisii ayo ngati yari togochi okomanyo mwancho muligeria ase margoba yaboni gekoro yaragirense Eyemo ime ya Afrika ya mocha gose East Africa ase ribwane mesa ya Amayia nyariko gosansa muranira na gokomanyo bunabali kibaito babere bako yasangire koro chingongo chonsi ime naisiko yorgongo rwagusi ritukeligalia ijuma starike 2025 mu mutinyo gatano omwaka bw'ekiri bubere na 2023 gendera gutubwatia weterense miliye mtandao sema ya Facebook Ndizi TV News Digital na bagensemeri ya YouTube na boko tunarabuna Ndizi TV News ritanganike gima tanyora mangana yu asenchira yoko ya chuta. Wamesukumana kule nje, so tear gas ikaruka tu, watoto wakapanic, wengine wakiona wale wengine wanaanguka na wanaanguka, but eventually wazazi wamekuja na tumeruhusu watoto wale wanaweza chukua watoto wanachukua watoto. Goetani aborokiwe 35 nigo bagendrete kurwandira obugima bw'abasinyagetari aona bande batatu nigo babekere mbeho maike y'abanyimbo kubwatoka kitiaga sigochia eskurume. Bona bato isaranse tesiko gatwa munyoro muntu ogocho isaranse bagamba no manyene buya bari kugamba ocho oswa ochinyombo tuo maigona gwesiekerera akayo toma ko nyombo ya ripukira buna pua tuaminyoka ni korupara gocha tuanza gukura abantu bakongonte mirangu bama gocha konya omuntu oli okwerere nyomba bangusa gocha isiko omusacha omubwesambere nyomba mu abanda asalenge gosambere lyabogeka kitu cha South County ya Kisii. I mean, we've been receiving a lot of complaints about our mortuary, and that has affected, you know, sometimes the services that we offer for this week. I think probably from this week, Monday, bodies hazijakuwa zikiwekwa huko kwa mortuary yetu ya Nyamira Hospital. Instead, we signed an agreement between us and Buomboga. We call it Kinara Hospital, where we are now taking the bodies for preservation. Emiberenka yera be kugose Nyamira mocha libono nigo yasie kirwa sege kanase kigose ntokomanye. Hii shule na sherehe kubwa kama hii, I genuinely expected the CS for education who comes from this region to be present. Our senator is here, principals from across the region. The bishop made time for that. We are not too happy as a school that is within this constituency. Asogo chengero bokorri buya bweskuru ya kadino tunga mosocho macho gutaikirane tinase kigose kibagendi tomanye. Asa yomone anda mangabono mwancho muligere saranso ikenkumanya senchira yobo ikirano olitoko bwatena nerego iteraso muno bwimanyereri higakoro kwa Joshua Auta ilitirane nchenkoro kwa Vincent.
Onyancha. Gochake mesa ya mangana yeto gochaka kuruase skuru ya Cardinal Tunga moso chemeye kaunti ya Kisii aso kumurekera mangana rengete chisemi ya somo je gabuli tukulia lero oyo kolekana so kunyara gochengera obakori ya bweskuru ejo anasama temu abakago eta matemu mana KCS umwako eta nana boni go muwaziri wechisemi Zekeri macho oyo kagergo kirana somo je goyo hata bako kirana somo bunga bwensemi ya ton kibagendi aicha ndogo tekirana kwaye omuwaziri wechisemi Zekeri macho asomoje gabweli tukolia lero chinga keja somoje go yuboigo nigo siasa yarokana kubwatanse asomo senator we county ya Kisii Munyonga arokana kuma mochumo governor we county ya Kisii Paul Simbarati umulike so Josephat Amisi nekera nenseme yonna gotwariganira roboti rokubwatia Aba bwatani aabe chisemi nigo banyarako bagwikirana eskuru bamure Cardinal Tunga eligo chengero gokora bya kwa matemwa manene kirasi 12 umwaka onyarako bagweta asa bange banyarako bagukugikeria abantu banyarako bagwesokia sobwango iga nagoteba buno rogongo rwa Gusii go banyarako barogokora bya kubatikana okoibera amatemwa Omoje go yinigo nyarako bagukora wano mo bishop we diocese ya Kisii Bishop Mairura. We are not happy over the intimidation Gusii land received over social media because, take for instance, my Lord Bishop, Kisii and Nyamira, total number of A's were 83. And people are shouting in social media, intimidating principals, intimidating schools, intimidating leaders. We are saying, Gusii, we are not yet there. Put the school back to its former glory. We wish that you continue doing this and do better this year. Bishop, you've done very well. As a sponsor, we worked very closely with the County Education Board. I want to thank you for the support that you have given. Nonyana bo ababwatani akuru wizara yechisemi niko banyarako bakwenekele skuru eyo ambacho kubwatana nero ilinde kwenekea buna nyarako bego korabya asemya kere motwe. So I want to wish the conquerors well so that they'll be able to give us the mean of 11 up, and we shall work together with the school as a Ministry of Education. We shall support, and more so the Quality Assurance Department. We will be able to come and sharpen and check the areas where we need to improve so that we achieve the 11.0 and above together. Gati abali banyara komerana muno mugavana bwe county ya Kisii Simbarati linde banyara ko bakwirania anse amaberera siasa ayanyale ko bakorekana sorogongo rwa Gusii. Moteri ntore lukwana nere atire ko wanya abantu bosongo ameshua otire otwara liberera ininge la ile taoni araba baka una Bishop Mairura kwanera bamoteri una Gusii ko andeka Gusii teri une korekana Usieta yeto monto wata magea mange. Omonto siete kilo monto. Omonto elintore lokoregas na inwe. Boigo omochumbe we constituency ya Kitutu Chache South Anthony Kibagendi diganyara ko baga wikirana somo yego yo ase boigo anyara ko bakwenekele bamenyi benseme yo bunere amuna bachumbe bande tibaligo chikoba bagwancherana anene wetigwa we finance bill yegendere ko bege kwanerwa ingana yanyara ko bege gusirwa boigo no senator Richard Onyonga. Maisha yamekuwa magumu sana. Kuongeza levy ya 3% kwa katika payslips za Wakenya itaumiza watu wetu sana, haswa walimu ambao tuko hapa nao siku ya leo. Fadhali soma magazeti uone wananchi wamekataa tax ya nyumba. Wananchi hawataka kununua nyumba. Punguza bei ya sukari, punguza bei ya mafuta, punguza bei ya vitabu, punguza bei. Next month, Mr. President, our fuel will be 200 shillings a liter. What are our people going to do? The poverty levels in our country have reached a stage where if you don't watch out, this country is going to break down. Kuripoteri kataseni Ndizi TV kule skuru ya bamura ya Cardinal Tunga yigo toka meye constituency ya Kitutu Chache South imeye county ya Kisii eliterana Josephat Hamisi.
Otigana na yubono mwancho muligere togendere kumulikira mangana rengete chisemi boigo imeye kaunti ya Kisii omuyega buno yuni gokolekana se skuru yomwali eye gotoka se bunge ya bonchari ya wasabarai aho baikirana korwa se serikali ya kaunti ya Kisii amuna bwatani be chisemi asabate abuna bagendere gosira mangana rengete chisemi anana se bunge ya bonchana nabo mu bunge bwensemeyo taikirana tinere asomo yega boli tukolya lero asokonyara gochengera bokaliyo ya anasensemeyo chisemi ase skuru yo Mwari secondary mulike Tondemo Stevena na roboti rwa senchira yoboikirano Omochengo nigo bwata Ensa secondary ya St Vincent omwari ime bonchari asabageni amo na abaiboli basanga somochengo bwemini ya isano na ibere nuguta isano nemo na abana chimi ibere na isano no yome kugenda ase university korwa sama chibwa KCSE omwaka Auta ndate basitukoria rero konyeturiganyirite mono korengana abana baito ba 2022 bakoreta matemu aso gukora buya na intweke tugutara na bokweigwa buya na gokire sana ko bagaiga sherehe ya pangegete buya kabisa abaiboli be omwali na rorire beruete kabisa school principal na bali bo omwali beruete buya kabisa na rorire nono abana bokenjira bagotarese compound gaiga na abana bali very disciplined na rorira Amayia guchibosio ase skuru yetu yomwari omoteneri bwechi semi ase sub county ya Kisii South Hospital were ni gasabira abaiboli abaorokia na abaorokiwa gosira na gwetere bikaro elio gosira chisemi ase sub county eyo yarikie mini ya inye nuguta isano asa machibu yo mwaka Auta ni kuuliza all board of management wa Kisii South waunge walimu wakuu mkono, sababu wasipofanya kazi na board of management vizuri ama board management isipofanya vizuri na principals ama head teachers, shule zetu hazitafanya vema. Kwa hivyo na wasi wote wafanye kazi na principals, wawapatie heshima na wazimu wakuu wapatie heshima tena ili shule zetu zisimame imara. Iko tunashukuru na nitoka tebanga bali bomwali tunashukuru kwa kazi nzuri principal ile kazi ambayo anafanya ne gashingia na nitoka tebanga principal ai womalembe para bambuli ngandosie eye kurubotori yache secondary na rura hadi na tebirega nga muna kibasi serikali chikosoa enere para nkorosie ntangane se program ya nea ngochakira muno mwensi abageni baikirana mbakwanda chinjire serikali ya Kenya gwetere wizara ya chisemi irasire chisemi ime ya Kenya amuno muroberi omonyia o competency based curriculum CBC. I think what must be done for the Kenyan education system to grow, in particular here in the communities, is to have a working partnership between the students, the teachers, the community and government. And more importantly, what we need to have, particularly from the policy side, is that we need to focus on the curriculum that not only fits the Kenyan market, but the curriculum that must fit the global market. Because today, the world is very interconnected. Our students are not necessarily going to work within Kenya. They might also want to work beyond the country. And because of that, the policymakers need to be in a position where we prepare students for the global market. Kwa hivyo tunataka wazazi waendelee kusupport walimu wetu as we wait for capitation from the government. Najua itakuja, ni kungoja tu kidogo, serikali italeta pesa na maisha itaendelea. Lakini for now, let us support our principals, walipe hiyo lunch program. Ambayo amefanya shule iko biento. Onyeche skuru chigendete kwero belia sava oruki konyara kwariga nivosiwa matema manena Kenya Certificate of Secondary Education KCSE ningo chiskuru cha sabiru konyara kolemereria ase serikali gwetere wizara ya chisemi asomorerwa kuru gwechivesa gutia cheskuru emanya kainevu na capitation fee ase wizara ya chisemi gentevu na sama tukarevosio chiskuru nyara ko bachanyorire ni beyuo kuripoteria Ndizi TV korwaiga sensema ya Umari Secondary School Riana Ward Bonchari constituency area tariane Ndemo Steven.
Biamono muri kitonde mo Steven Soroboti rwasenchira yoboyekera n'umoncho muri gere bono gotigana na mangana ngete chisemi Soroboti rugo ichania anane wakorekanira se margoba ya bono omusacho yomoni ge mukirige tambukira na we sambera nyomba mwabande abona sairwe mere mojogo sambereria ni gairege tambukira asesi kire nyombeyo omwaliye ni gabaka we sambera ase nyombeyo no nabokolengana na keroli anakurwa senke yomone yamate ni wagote buno musacho yonigesi ase kenyoro kia mariba ekegotoka se wodi ya bugeka kitu cha Sauta nimeye county ya Kisii na botera manyekana boikano na seki aswa nyomba mwabande asare ko kolega sinagwe samberoro ekero keliko ikiraboniga obutuki bogendrete iguru yo wita ko musacho inumobero ni guru sidansemeyo na koirwa asenkendo muri kito dipona sanya no roboturu asenchira yobuime. Abamenyi bekenyoro kia mariba wodi ya bogeka gotoke meye bunge ya kitutu cha South nigo baitaneirio egekorwa maega ye bunde yemo eyukonye gosambererie bintu asomo choyomo we sambera imeye nyombeywe korengana nabarabwe nigo botoreru bwarekana ase korende bunde ywe yabogoretie omubuko yaswa nyomba na gosieko murangu maega yaye wetongia bona batoisara stage ko gatwa munyoro muntu gojo isaranse bagamba no manyene buya bari kugamba ojo oswa ojo nyombo tuo maigona gwesiekerera akayo to mago gwe nyombo yari pukira muna pua ntwe tu akumire ke konekia baga nande ntwa nyakororeke ganye ne deni yarenga ngamba gambira nteke koreki kere lakini bone bintakora ne bikone tutanyakorra tusinyire stogochi nanje nakumia kera nacha na igunga nyomba yayire kurunya kwa na ichane bintu byari nyomba byayire byonsipi kende nkeyo nande ubono okolira asali enkom Chingakie chio nigo bairamna nigebundie yabereko akora miremo asomo chioywe korende aseli tukoria rero nigo bomirano no monyene aseno nyana boni go basinyure korera ekikeirera gwesambira mu abande ene bundi nalieta ntomo manyeti no twara bere nere amatuka mangi ono wikera bunaika oso anyumba nakinta moeti na kiaso abakocha wisiekera bweka no ne bintu bya materials chai no chira agateba ne sabali achiete na achache aira na kule mirangu ya tiketali nigo bae na kyabuna nigakurwa sekenyero kya gatongo aseno nyana bwe bikorwa bitali bikeranu byabere bikonekiwa asebagania obolingoria gokorekana eto agumirie gakoneke muno mumuroyo konyali buya usambiririe mirangu gaiga lakini suguru so bonege tongo o bali mbole so bali getongo moino Koene kiaywe no mutulete Lucas Antonyi atsebo igagania abanya kenyero korigereria chinjera chingi ya chogo sonsorana amangana chinga kya bantu baetanene ne chimeme gena ruayo omushimbi yorenge naenda guti enda matanga mbona ajira nyore bintu biyete nyumba ngomuntu narwe kenyureke ngao ojosie ko murangwa ngabwe sambire nyumba ebintu biyete nyumba yime akie kene kia Yesu onya abana batare nya abana sauri abana bari batare bari ngesiko bari ngesukuru bona matio sensa ita bona bintu akie bintu ne bende moku gikeri gente mbia ko ka setoga kene kia Yesu onya ro muntu obwate teni yao bona ene boro ko gwe sambe teni yao kwa enyori tora enyora ayenchungora iga abagambi no bare abatuleti no bare abashu no bare muikaranse iga ndo ogaja no akiboneta koba wano ribo embi yabo no fegisambo na wala sakoma gistaba moyo wano chibe sichayo chinyoro sembe sichare ngo ntimba sichare ngo tinje ekibali kubuna lakini ende kare gento moko kubuna kala kiaro ondo bwensi pia akende ngeto ondo bwensi obwate tene yo monto akita buri minto bine ai mbuna ki ba minto oko gusinya makeste bu next kuchibusyo busyo abagambi no bara abako kanyiri minto bine wacho kwanyinto byakoroki byabwenera abanyanyimbo mbaba bagoikirana asensemeywe asebundi eyo nyara komnyokyo jesinya gitali nene ya Kisii Teaching and Referral Hospital ili nyara kwenyorera okoweniwa boigo abamenyi muchuji nigo bairwa eliko likoroboti asalia anyara kobakagoikirana kuripotereka tasini Ndizi TV kurwa sekenyero kya mariba kegotoka imeye ward ya bogeka imeye bunge ya kitutu cha South yegotoka imeye county ya Kisii ili talia Nendipon asanya Biamono muri kito di pona sanya sorobotira senchero bwekira nkumanyugubuna ni gomurero ya gendrete kurwandira kumabwaje asenya getali ya Kisii Teaching and Referral Hospital imeye county ya Kisii lengana boigo turakubatira semena kumanyia ali yarabe
gakogendera gotigara boiga samangana alingete yobo jona boigona mangane chinyagetali kwikase county ya Nyamira enkendu ya Nyamira ejubonere Nyamira Referral Mortuary niko bono yasiekirwa segeka yengo botakana no kwemurungania kwa bereko kobo asobokorere kurase mortuary ejose nkendo ya Nyamira asogotebekana buna bokorere mbura abokolekana senchire bwenderete kolengana no muwaziri oteneta mangane yobo chino se county ya Nyamira Dr. Dimotombati niko bona atebire enkende yo erasie kwasegeka kubwatika nogo chikoronge yobo korri bwensemeyo na konyara kobeka magachamajya eri konyara kurobo korri bwisaine mebere bonsi yose mebere yonsi kurwase nyagetali ya Nyamira bono nige korusi gorona kugachua bwomboga abwase bono bali babwate mebere asinyagetali ya Nyamira babori wekaneke kulige mebere yabo so kuje mebere yabo kurwase nyagetali ya bwomboga no bono mebere yera chikogachwa unatokumanyigwa no muteneri bobo so muwaziri bobo chino kurwase county ya Nyamira. We've been receiving a lot of complaints about our mortuary, and that has affected, sometimes the services that we offer for this week. I think probably from this week, Monday, bodies hazijakuwa zikiwekwa huko kwa mortuary yetu ya Nyamira Hospital. Instead, we signed an agreement between us and Buomboga. We call it Kinara Hospital, where we are now taking the bodies for preservation. And if the body, we have a body at the hospital, we transport it from the hospital to Kinara for preservation. And starting this week, they started preparing to come to site, and from next week, they will come and advise on what is supposed to be done. Then kubomolewa kutaanza, and the mortuary renovation will officially start. Mortuary, and we also renovate the road from the mortuary through KMTC paka huko chini, so that we don't have a new mortuary na ile barabara ibaki kuwa vile imeharibika hivyo. Besides that, we also have the renovations that have been ongoing. Kama mtatembea huko hospitali, tulianza na casualty, and now we've moved to the female male ward. We will move now to the pediatric ward and maternity. We shall complete the renovations that have been happening, so that our hospital, besides the services that we are rendering, we also get a conducive environment. Gotigana yumoncho moligere totigare meye county ya Nyamira litukuliare nigo etaro yakolekana bena soko nyara kuruwa bosemia igoro yogo ichorera na kwebirengerero gokia somonto anekero bakoligereria na gukwanira igoro jobo roire bwobongo gati abwatani aho kuruwa sensemo yobo chano nigo baikira na sensemo yuko nyara kumulekera na kuruwa bosemia gokia saba menyibe county yobu no mulikito kurose county ya Nyamira Jobu Maangi agotomanya kubwatekana norobo chikurwasi sekta obochenu niga abantu chimilioni 5 bagosiria amagimabo kurwa ase oboroire bwobongo asa abantu chiri bubere barwarete oboroire bwobongo imense ityo ya Kenya. Worldwide, 970 million people have a mental health disorder, 8 million deaths. In Kenya, a staggering 1 out of 4 persons who seek health care have a mental health condition. Asentira Eyemo yokurwa esegeto igoro bochenu bwobongo nige kiombe kya Gusii mental health awareness bakobwaterana nababwatani ao ase sector bochenu me county Nyamira na Kisii bakora etaro ase para enene ya Nyamira wikira segeti kemesangerekano kya Jamhuri Gardens. Omoyego unigora uno first lady we county Nyamira Emery Nyaribo asasa babantu bonsi gocha amo na kubwaterana asokorwania oboroire bwobongo naende tuatebi bunabanyagitari na oborwaire obo na obora chaka sengencho oiboreraniri yani ororeri gose kwanyorete emechando koromoke abande baito twarwara mono naende omoiborio irochi ogosibase akanyomba gechingoko lero tigatoire ngaki yeiga toba abantu esiro asoyo ominto olio talibia. Omwaziri w'obochenu Timothy Ombati nateba mbabegete emeroberio gusira esekta y'obochenu asense moyo kurwania oboroire bwobongo. We set up a counseling unit for besides the mental unit that we have a counseling unit. The key above all ni mental health
for our healthcare workers. Because if the healthcare workers don't have good mental health, mutapata matibabu kweli? Esegeto enene njaru igocha samenyi be county Nyamira gusira abantu barwarete korwa soboroire bwobongo. Lakini katika society ule mtu unamuona amegonjeka na mental illness, mlete karibu, umshike tu, umhug na umwambie ninakupenda na we ni mtu wa maana. Kila mtu ambaye tuko naye kwa hii dunia ni mtu wa maana. Na kwa nini ya mahindi, wale wote mmewafungia kwa nyumba, tafadhali muwalete kwa hospitali. Mmesikia madaktari wa Nyamira wako, tafadhali madaktari wa Nyamira msimame. Ekiombe kia Gusii mental health awareness mbateba eganga yabo enene no gukonya bali babwate oborero bobongo na kubasira Gusii mental health awareness otorabamo ekera twatwariro muchando togo chamo tobwatane. It's urgent, so we need to stigma emangana ide na ali daktari akwana ogote yo mondo ngaine balimo tobwati bongo mono konyora abantu bagotebanigo yaya. Ensemo ya bali babwenire kurwa soborere bwobongo mbateba oborere bwobongo tali omwere bwobugima kolende koraligiye ko bweni gubwango naboko konyeka nabone bintu byakongera nawe bantu bakwene tabaye advice babe cancelled pate bubale mereli na lituramenye bono oboriro bo is a lifetime issue ne condition na ndige ko ba control na boko nywa mali ko kuno ko badayo na isinonya ngwetali paka ka kihora rwense bono nigesegeta ruligotia samenyi be county Nyamira nabo bwatani awocha amo ride korwania oboroire bwobongo kurwase county Nyamira jinko reporter ya Ndizi TV Joba Maange biyamono mulikito kurwase county Nyamira Job Maange asorobocho rwase nchire yobo ekrano mwancho muligire bono gotiga nayo nigo tokumanyibone kyombe kemanyekana tebu na Forever Africa Power Dada nigo bakoretaro yabo gocha skuru yoborose ya Onyancha yo kutoka igase county ya Kisii ase kyombege kyanyarage kurobo konyi bwe bitamba byabo chenu gocha saba n'abanyaroka nagote yabone nchire moyo konyara kuyarigania soko nyarago kigo chengera lituko lyaba subati ryobo chenu era kwa ngastariki ya 20 sana isi turiri tukulie Jumapili omulikeito Mildred Mumanya nekanense no gutwarigana roboti rokobwatia aboro kigwabe skuru yoboroso ya Onyancha ime county ya Kisii nigo banyora abageni batali babutambe kurwa ase kyombegia Forever Africa Power Dada ase baba obosemia iguru yo kwerenda buna omwana omweseke mutuyo gochago chengera lituko lyobo chenu bwa basubati gose World Hygiene Ministry Day iririgo chengerwa omutenyi ogatano kerwa omwaka butambe ase chitariki 2023 omonteneri bwe kyombe kyo Jacqueline Marwa nigo akwanera alia ainekia abana banyaruka bagwetera asaganya abaiboli ko basemia abana babo. Tumeweza kuongelea maneno mengi sana, lakini tumeweza kupata kuwa watoto wetu kuna changamoto nyingi wanapitia. Changamoto ni kuwa wazazi hawataki kuelekeza watoto wetu kuwafundisha jinsi ya wao kuwa wasichana. Wanaachia hii majukumu kuwa ya walimu, lakini tunawasihi wazazi hapa nje muweze kukaa chini na watoto wenu. Nyinyi ndio walimu wa kwanza, mnaweza kuelekeza watoto wenu. Muache kuwaacha kwa mikono ya walimu peke yake. Kama leo tumekuwa tukiongea na watoto, hawaelewi chochote tunachoongea. Hawajui jinsi ya kujiweka kuwa watoto wasichana. Tafadhali wazazi, tunawasihi mahali popote mliko, hii ni wakati wa nyinyi kukaa na watoto wenu na kuweza kuwaongelesha haya maneno. Pia wazazi muweze kuelekeza watoto wakija shuleni wakuwe wao na watoto wasafi. Wasikuwe tu wanatoka nyumbani wanakuja hivyo, hawezi kuelewa ni nini wanafanya. Tumekuja Onyancha Primary kumenta our young girls, tumewapea pads, pia tumewamenta kidogo, at least sasa wako sawa. Nigo akira eserikali mbiamono ase okuba abana banyaruka ebitamba byobo chenu ibibira tumeke ase tamwingima ase boigo na barobo barentera abana bochianga chinge bunenchera ya moyo gokonya abana banyaruka asogokyanya ibirengerero ekero bali asamatukabo. Pia tunaweza kushukuru serikali ambayo imeweza kuhakikisha kuwa watoto wamepata sodo kwa hii miezi 3 ambayo inakuja, na tumefurahia sana kuwa siku ya leo tunasherehekea na watoto wetu na kuwa serikali iliweza kumwaga sodo nyingi sana katika shule ya Onyancha Primary. So tumeweza kuwaletea nguo za ndani ambazo zenye wanaweza pia kuwa wanaweza tumia. Iwe kitu ambacho wazazi pia wanasahau kwa watoto wasichana. Tunawaelekeza pia mkwe mnakumbuka kuwanunulia nguo za ndani.
abanyoroka abo bakonyeka kurwa ase ekyombekyo nigo bagokera egetambukire ekyo ase bakambia mono. I thank them for giving us sanitary pads, and I thank them for also making us to know how to wear them, how many hours to take when wearing them, and so I thank them. Wametupatia soda, wametupatia pads, wametusaidia sana, wametufunza mingi kuhusu hizo vitu vile tunazitumika na vile tunazifaa. So I'm so very happy. So wametumake to make her proud. Yeah. Ngolipotelia egetaseni kia Ndizi TV ilietaliane Mildred Momanyi. Gotigana yibono mbiyamono mulikeito Mildred Momanyi kumulikira chinsemo chindi sikorongoro gusyo moncho muligeria omurai bwense William Samoei Ruto ni garuge kurege tindiko chia sabisa bali batene togo sangerie bango igasense ya Kenya Revenue Authority KRA asogote abuna ondo bwense ragenda mamincha no gosangeria kwebanga ni gare mukirwe getambo kirege tindi nigaya kwana ya maiga yokomera nabo bisabu na kobeka chinchira chiogo chikokonya asokomenta gosangerie bango aigasense ya Kenya. Wanton bribe taking and general corruption continues to pervade the operations of this organization. There are many people who are encouraged, who are facilitated by KRA staff not to pay tax. And you know what I'm saying is true. You know very well we would be collecting more money than we are doing. But because we have staff in KRA who do not work for the government of Kenya, they work for themselves. And they work for other entities. And their biggest assignment is to assist taxpayers not to pay tax, but to assist taxpayers to evade. This organization was used in a negative manner to persecute people politically using taxation. And that should never have happened, and it should never happen again. We are going to do things differently. It is going to be a revenue authority which will be meeting the aspirations of the Kenyans and making sure that whatever the country intends to do, it will be delivered by whatever will be collected in Kenya Revenue Authority. Murai bwense boigo William Samoei Ruto nigekirana ase county ya Embu iri kunyara kone kyogo cha kiwabene kwemerobeli yes serikali anase county yu ya Embu gukwana kurase nseme yiboigo niga kwandana kumulekera mangana lingetobaga chiwe chinyomba chirigo lianse go affordable housing anasa nyara kubuligwa ile nyara kumulekera na kubeka sobwasi rigo kuna chwa wekerango isato asemia yemishara yabo kulembere mu serikali asoko chikwaga cha chinyomba ichimanyikantabu na affordable housing. Watu wengi wananiuliza, mbona wewe rais unasukuma hii kitu sana? What is urgent? Ni nini ya dharura? Mimi nataka niwaulize vijana wetu wanaotembea barabarani kwa sababu hawana ajira. Is it urgent for us to look for a job for them, or is it not? See, it is urgent. That is what is urgent. So wale wananiuliza hii housing mbona iko urgent sana kwako? Mimi nawaambia, what is urgent to me ni millions of young people who are walking our streets and villages when they don't have jobs. That is urgent. And I want one leader. I want one parent who tells me it is not urgent for us to fix the unemployment problem in Kenya. That is the reason why we are doing housing. Nimewaambia, we are doing housing because we want to create jobs. We are doing housing because we want to move our industry. We want to enhance our manufacturing. Na ndio mumeona hata katika budget yetu hii tumesema wale wanaoleta simiti kutoka nje, wale wanaoleta chuma kutoka nje watalipa ushuru, kwa sababu tunataka simiti itengenezwe hapa Kenya. Tuko na uwezo ya kutengeneza simiti. Katika hiyo mahali simiti inatengenezwa, vijana wetu wataajiriwa.
na goetania boroki gwe 35 kura skuru ya Ndarua iyo gotoka sensemeri ya Kawangware Dagoret North me county ya Nairobi niko bagendrete kurwa ndogo mabwabo ase nyagetari asensemeri ya Kawangware ime county ya Nairobi gati ya boroki wa abande bahabo batatu ni gobono babekere mbeo kubwatekana neri abanyanyimbo kurwa nsemeri ya Kawangware babwatoka Marioki yo kurusia mariga maiso osejitiagas gochia seskuru eyo yanike kirana kubwatekana kungusana kwa bagokonekiwa asema mbija lero gati ya baonchereria kurwa senseme ya Kawangware nabo igona abanyanyimbo ekira abanyanyimbo bachikote magotagora eibanda byo bonchereria senseme yigentekera bamenyi benseme yukonyara gotware sagasaga nechiburaburu anene asensemejo abwasa abanyanyimbo batumona ko bwatoka chitiagas ekikinga kinyana chiko anda kwikase birasi ebino birale aseskuru eyo nakwera abana bukonyara gotachana abande gotegora chinko maigatu bakarabuna eskuru yini gebwata abaroki wachiri bunye egento kerero gotachana okonena aseskuru eyo nakwera abaroki abande konyara gotigerwa chinko mokolengano mwalimu mone weskuru eyo nigo yabetereria gati ya abana gwanchira kugenda chinga cyabo kubwatikana ne kolegia kolekana semambia lero chinsemo chia Kawangware imeye County ya Nairobi. Wale wamesukumana kule nje, so tear gas ikaruka tu, watoto wakapanic, wengine wakiona wale wengine wanaanguka na hawa wanaanguka, but eventually wazazi wamekuja na tumeruhusu watoto wale wanaweza chukua watoto, wanachukua watoto. Serikali ndio inafaa kutulinda, lakini sasa ndio wanaleta maalifu. Askari pia yeye ni mzazi. Angesikia mzuri mtoto wake akifanywa tendo kama ile ambalo wamefanya leo. Hii tunataka sheria ifanyike, huyo mtu wetu ameshutiwa, huyo askari ashikwe. Kwa sasa kwa sababu hakuna haki. Kama mahasura, tunataka hasura mwenzetu watuambie si tukibomorewa tutaenda wapi. Chumuligeri bono kubwatekana ne bironga nchire nyakiro musumali gabwa soko gendo mutumuko ekeronko mwaliga ni captain number 001 Ndemo Steven na banga wana tubwati kwa terensemeli mtandao Vincent Mayaka gati ya bande Misheri Kerubo Darwin Moragati ya bande Babugu ekiongozi agote bana kubwati mesa ya mangana ya Dafkan Orina Linet Monte Rispa Moragati ya bandu mwanchumuligeri Victor Mondo agote ni go bale right ear asoko woche mesa ya mangana ya litukeliga ya ijumo mwanchumuligeri bono kendra kutubwansemeli mtandao na boko watoke nkwana yao anensemeli ya Facebook Ndizi TV News Digital ekerobono nkonyora match nkona na sentunde ya kabere tokendre gosanga monaito suka kolenda sabono tiga Morgan captain number 001 Ndemo Steven kurwa sensemende studio ya kabere atumanya mange ana sensemeli ya yechiko sor Manchester United, Manchester City na Chelsea kunani. Tangia korwano sioganda tawo tangere tafeni kia Ndizi TV tikankwariga bene SMS mangana maya yechikoso libuna botambe retara Ndemo Steven captain 001 Toyotaka yechikoso likorwa sensemo ya Busongo ase gatia baswati baganda weto masa manarengete chikoso linamo na Zulfa Ahmed koruchense mochiri chia Busongo yonyare gwesoki na kunyara gusababa iseke banyare kwebwate namngana yechikoso tate banonya kabwate myaka 25 tiranyara komotenenia ase kirenga kiaye yokonyara koba RFR ase ligi ya Football Kenya Federation ase ikiraboniga akubugie sirimbi kuikerekerengo kirikia FKF Division 1 asama tukale bosio abwatamaro yokubugie sirimbi ensemo ya National Super League amona FKF Premier League. Soka sasa imekuwa kwa sababu ile time nilijoin FKF tulikuwa na Division 1, Division 2 teams zilikuwa 4 na kwa sasa ziko 7. Na mimi as a referee niko Division 1 league na ningependa kujoin zile league kubwa kama kuref games za England ama hizi za Premier League. Refereeing ilinivutia kwa sababu nilikuwa napenda hiyo course, nikaamua pia mimi nifanye. Na challenges zinakuanga kama zile kupigwa na players. Na ningependa FKF waangalie hiyo, at least wakiweka rules kama kuban player 364 days. Hiyo itafanya wasijaribu kufanya kitu kama hiyo. Okay, kwa wasichana hakuna kitu ngumu hapa.
kwa sababu inasemekana what a man can do, a woman can do it better. So kila mtu anafaa kujaribu na pia wao wanaweza. Kitu mtu anafaa kufanya ndio akuwe referee bora ni kukua tu fair na kupenda kazi yako. Tagoso ase ligi ya English Premier League irange no kwera nigasegeti kya Old Trafford team ya Manchester United koro kiguno moreka mane Eric